Palang, palang. Dur. Pon. Oh. Oh. Oh, dâ' remma la ro. Salembang Konèng Seberang. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru duli buru, sapè menggir duli menggir. Remblong. Oke, guys. 40. Udang balap. Empat, tiga, dua, satu, 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, col! Iyâ, Salembang Merah Seberang. Nomor sèttong Remblong. Nèka nyo'on bâbâ. Wah. Iyâ, nèka Jaya Sakti. Ghâdhâna Masawi Kalowang, bâdâ Mongking Dâjâ Asalempang Merah. Amoso nomor 10, kosong. 3 menit. Ya, ka Masawi, atas nama Masawi. Pada kosong. Lanjut nomor 13 amoso nomor 14. Nomor 13, Maduwangi. Ghâdhâna Kristina Momo, Ghâjâng, bâdâ Mongking Dâjâ Salembang Merah. Amoso nomor 14, kosong. 3 menit dimulai dari sekarang. Awas. Waktu tersisa 1 menit 25 detik. 1 menit 25 detik waktu tersisa sekarang. Jadi, kuli pada siap. Awas, iyâ, col kadhibi'. Iyâ, col, col. Iyâ, Salembang. Adhu, aghulu, wah. Atas atau bawah? Di Selawi. Remblong. Bâdâ Mongking Dâjâ Asalempang Merah. Amoso nomor 16, Pok-Kopok. Ghâdhâna Fatin Kalowang. Bâdâ Mongking Lao Asalempang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Nah, sekarang menang. Lanjut. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu, 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Cil. Iyâ, Salembang Konèng sè menang. Nomor 16, 12 jhughân kosong. Lanjut nomor 19 amoso nomor 20. Nomor 19 kosong. Amoso nomor 20, Sesit Potè. Ghâdhâna Kevin Kejam. Bâdâ Mongking Lao Asalempang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Oh, ya. Cil. Bawah, ya. Oke. Nomor 20 kalah. Dur, bun. Nomor 19 menang. Nomor 21 Maduwangi Tunggal Jaya. Maduwangi. Ghâdhuna Mono. Mano, ya? Nono. Omomo. Omomo. Nomor 21, moso nomor 22, nomor 21 Maduwangi Tunggal Jaya. Ghâdhuna Momo Rosong, bâdâ Mongking Dâjâ asal Lempang Mèra. Amoso nomor 22 Tanpa Nama. Ghâdhuna Jailani Pancor, bâdâ Mongking Lao asal Lempang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. 10, 9, 8, 7, col! Iyâ, asal Lempang Konèng sè menang. Nomor 22 Tanpa Nama, ghâdhuna Jailani Pancor. Sebagai nomor 23, moso nomor 24. Nomor 23 Siluman, ghâdhuna Aan Wasis, keluar. Bâdâ Mongking asal Lempang. Ba, ba, ba. Arowa. Oh, dur bân ca' anun, bân. 23, 24. Siapa lagi berikan nomor sekami, amoso. Hati-hati. Sè dâjâ amat kalè sè lao', pagghun mèra. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Col! Pas maghrib. Maghrib jadi pindah dia. Iyâ, asal Lempang Konèng sè menang. Nomor 24 Kilat Blok, ghâdhuna Kevin Kejeng. Nomor 25 Sonar Muda, ghâdhuna Odi Mislawi, bâdâ Mongking Dâjâ asal Lempang Mèra. Amoso nomor 26 Rara Santang, ghâdhuna Neng Sila Rosong, bâdâ Mongking Lao asal Lempang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Awas, sakejjhâ' ghi'. 10, 9, 8, col! Iyâ, asal Lempang Mèra sè menang. Nomor 25 Sonar Muda, ghâdhuna Odi Mislawi Kejeng. Joker 2. Bâdâ Mongking Dâjâ asal Lempang Mèra. Amoso nomor 22 Kanjeng Doso, ghâdhuna Kaspil Pancor. Bâdâ Mongking Lao asal Lempang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Boy, itu dua kena. Iyâ, asal Lempang Mèra sè menang. Gedheng lagi. Nomor 27 Joker 2. Ghâdhuna Haji Asari Kades Kejeng. 30. Andi kepada kosong. Bapak Musnawi. Lima. Lanjut. Nomor 31, moso nomor 32. Nomor 31 Asap Dewa. Ghâdhuna Misnawan, Sokorame, Pasèsèr. Bâdâ Mongking Dâjâ asal Lempang Mèra. Amoso nomor 32 Joko Meleng. Ghâdhuna Haji Mansuri Telaga. Bâdâ Mongking Lao asal Lempang Konèng. 3 menit. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7. Col! Palang, palang. Dur. Pon. Oh. Oh. Oh, dâ' remma. Salèmpang Konèng sè mennang. Nomor 32 Joko Meleng, ghâdhuwân Haji Mansuri Telaga. Teror Fitnah, ghâdhuwân Halid Pamekasan. Wuh. Padâ mongking Dâjâ asal Lèmpang Mèra. Amoso nomor 34 Tanpa Nama, ghâdhuwân Mas Wan Sumahwir. Padâ mongking Lao asal Lèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Bâbâ è budi. Siapa lagi bikin nomor 35? Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Panama. Awas. 1 menit tersisa sekarang. 60 detik saya hitung mundur. 50. 40. Ayo. Teror Fitnah aman. Ayo Tanpa Nama. Lampunya masih terus menyala merah. 30. 20. Tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu, 10, sembilan, delapan. Cul! Iyâ, Salèmpang Konèng sè mennang. Nomor 34 Tanpa Nama, ghâdhuwân Mas Wan Sumahwir. Nomor 37 Yajal Tibi' kana nomor 38 kosong. Nomor 37 Sari Bontang. Bintang Kencana, ghâdhuwânna Bapak Sari Bontang Telaga, padâ mongking Dâjâ asal Lèmpang Mèra. Amoso nomor 38 nèka kosong. Dhâddhi nomor 37 Yajal Tibi'. 3 menit dimulai dari sekarang. 40. Iyâ, Lil, nang tengnga, Lil. 30. Ayo. Aman. Sama-sama aman, bagus. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Cul! Saya cul ketibi' dia. Atas atau bawah? Atas atau bawah? Manabi ca'èpon orèng Madhurâ, gadis atau janda? Ini kalah. Oh. Atas bawah? Bawah. Nomor 39, Latu-Latu Junior. Ghâdhuwân Adam, Sokorame, Pasèsèr, bâdâ mongking Dâjâ asal Lèmpang Mèra. Amoso nomer 40, Kalanceng Potè. Ghâdhuwânna Haji Mahrus Pamekasan, bâdâ Mongking Lao' asal Lèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Potè. 1 menit tersisa sekarang. 60 detik saya mundur. 50. Iyâ, asal Lèmpang Konèng sè mennang. Nomer 40 Kalanceng Potè, Haji Mahrus. Joker 3. Bâdâ Mongking Dâjâ asal Lèmpang Mèra. Amoso nomer 42, Joker 4. Ghâdhuwânna Haji As'ari, Kades Gajam, bâdâ Mongking Lao' asal Lèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Satu, 10, sembilan, jol! Duh. Iyâ, asal Lèmpang Konèng sè mennang. Nomer 42, Joker 4. 48. Nomer 47, Dângdâng Potè, ghâdhuwânna Haji Ahmad, Paghântènan Pamekasan. Bâdâ Mongking Dâjâ asal Lèmpang Mèra. Amoso nomer 48, Bintang Kartika, ghâdhuwânna Norman Mojais Nonggunong. Bâdâ Mongking Lao' asal Lèmpang Konèng. Empat, tiga, dua, satu, jol! Iyâ, asal Lèmpang Mèra. Wan Surit dari Kaluang, Mongking Dâjâ asal Lèmpang Mèra. Sareng sapè nomor 2, Setel Kopok, ghâdhuwânèpon Mas Wan Adnan dari Rosong, Mongking neng è Lao' asal Lèmpang Konèng. Empat, tiga, jul. Mèra, kemenangan sapè asal Lèmpang Mèra, ghâdhuwânèpon Songgaling Nehwan Surip dari Kaluang. Sapèna, sapè nomor 4, ghâdhuwânèpon Bandar Ilegal, ghâdhuwânèpon Nabil dari Sukarame Pasèsèr, Mongking neng è Lao' asal Lèmpang Konèng. Bandar Ilegal, Misnawi lèngsèr. Bagaimana kuning? Bulu. 40. Cul. Kantos napa ka bâbâ ghânèka, Pak Ji? Dur. Aduh, potong, Mas. Potong, potong. Sokona sapèna, potong. Ka bâbâ. Rogi lah, sabar, sabar 12 kilo aja. Empa' ka bâbâ, ghâdhuwânèpon Nabil, bandar ilegal dari Sukarame. Ta' bisa, kenapa dâ' remma la arè? Ada kayak col ya lah. Pola obâ la jân. Torè samangkèn pamaso' sapè nomor 5 sareng sapè nomor 6. Sapè nomor 5, Nampes Muda, ghâdhuwânèpon Hartono dari Sukarame Pasèsèr, mongging neng è bâjâ, asalèmpang mèra, sareng sapè nomor 6, Satelit, ghâdhuwânèpon Moslem Talaga, mongging neng è lao' asalèmpang konèng. Aduh, aduh. 3 menit pertama. Lastarèna ghânèka pasèyapè bingkèngnga pètto' sareng bâllu'. Dimma? Oh, iyâ. Duh. 2 menit pertama. Lèngsèr, lèngsèr kèna. Duh, ya Allah, can. Nèkèt dâri ghi Misnawi. Tako' kram, Gun. Ya, sama-sama aman. Waktu tersisa 1 menit 32 detik. Enjâ' potong. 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 Oh, ta' tèghâ' la. Ah, ghânèka nyaman pon, Pak. Kalambhina la nyala, yâ. Tirani LJ. 1 menit. Oh. Bu, yâ. Kopèng yâ nèkèt, yâ? Hah? Iyâ. Oh, oh, oh. Oh, oh. Dur, wè. Asalèmpang mèra, ghâdhuwânèpon Nampes Muda Hartono dari Sukarame Pasèsèr. Torèk, torèk, torèk. Yâ, torè samangkèn pamaso' sapè nomor pètto' sareng sapè nomor bâllu'. Pancasona. Pancasona. Ghâdhuwânèpon Karman Idi dari Talaga, mongging neng è dâjâ. Asalèmpang mèra sareng sapè nomor bâllu', Bintang Nogosui. Ghâdhuwânèpon Rafa Super Cup dari Rosong, mongging neng è lao' asalèmpang konèng. Yâ, berka' yâ, nèkèt yâ. Yo. Yo. Oh. Dur. Sapè asalèmpang konèng ghâdhuwânèpon Rafa Super Cup dari Rosong. Anu apa? Ta' rapra kana. Oh. Dur. Yâ, torè samangkèn pamaso' sapè nomor, nyama sapèèpon Dep Gedhep dari Talaga, mongging neng è dâjâ, asalèmpang mèra, sareng sapè nomor 10, Belibis Potè, ghâdhuwânèpon Mawardi dari Sukarame Pasèsèr, mongging neng è lao' asalèmpang konèng. Lah, jhâ' sala la ta' toron, Ka'. Bâdâ tao, tao yang nomor berapa? Nomor 4 aja nih. Mèra, kamenangan sapè asal Lèmpang Mèra, Dap-Keddap Indra dâri Talaga. Sapè full B, bhâkta pakabudi sadhâjâ, Pak. Sapè kènè', sapè kènè' full B, bhâkta pakabudi. Turun. Nomor 11 sareng sapè nomor 12. Sapè nomor 11, ghâdhuwân èpon Madi, tanpa nama dâri Pancor Mongking neng è Dâjâ asal Lèmpang Mèra. Sareng sapè nomor 12, Setel Koncang, Sahruno dâri Rosong, Mongking neng è Lao' asal Lèmpang Konèng. Ta' bâli, Tor, iki. Mèra, kamenangan sapè asal Lèmpang Mèra, ghâdhuwân èpon Madi. Panggilan Trètan Abdul, sopir Joni. Nyapelka, ghâdhuwân èpon Mas Wimat Gafur dâri Sukarami Pasèsèr, Mongking neng è Dâjâ, asal Lèmpang Mèra, sareng sapè nomor 14, Asap Dewa, ghâdhuwân èpon Misnawan dâri Sukarami Pasèsèr, Mongking neng è Lao', asal Lèmpang Konèng. Cokor, cokor, iyâ ngangka' bendera ongghu, kawi. Oh, ngangka' bendera ongghu. Langsung maju, maju lapangan. Aduh, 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 aduh. Konèng, ghâdhuwân èpon Misnawan, Asap Dewa dâri Sukarami Pasèsèr. Sapè nomor 16. Sapè nomor 15. Murasa, Murasa itu. Di mana? Bersama Bapak Murasa. Mok-komok Ngalto. Mok-komok Ngalto. Mok-komok Ghânta. Ghâdhuwân èpon Mat Bulu dâri Talaga, Mongking neng è Dâjâ asal Lèmpang Mèra. Sareng sapè nomor 16. Keddhep Mancèlat, ghâdhuwân èpon Arya Pradana dâri Ambunten, Mongking neng è Lao' asal Lèmpang Konèng. 1 menit terakhir, 50. 30, col. Konèng. Kamenangan sapè asal Lèmpang Konèng, ghâdhuwân èpon Arya Pradana. Nomor 17 sareng 18, sapè nomor 17 Sobung Sapèna, sapè nomor 18 Bandit Elit, ghâdhuwân èpon Atika Zaki, Mongking neng è Lao' asal Lèmpang Konèng. Waktu tersisa 1 menit 30 detik. Yo. Bân modernna Mas Dalil bân ini ya, Mas. Soal apa? Hah? Soal apa? Arè ta' rembet ka tengnga, tako pas ngangka'. Jul. Nyaman ini, ya. Iya. Konèng. Nomor 20, tanpa nama, ghâdhuwân èpon Ainur Hadi dâri Sukarami Tèmor, Mongking neng è Lao' asal Lèmpang Konèng. Aduh, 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 aduh. Torik, torik. Kassa' torik polè. Ka attas napa ka bâbâ ghânèka, Pak Ji? Adâ' sè mèso, adâ' sè mèso. Dur. Ka attas nomer 21, Rara Santang, ghâdhuwânèpon Nèng Sila dhâri Rosong, mongging neng è dâjâ, asalèmpang mèra, sareng sapè nomer 22, Senopati. Ghâdhuwânèpon Ham dhâri Tana Mèra, mongging neng è lao' asalèmpang konèng. 40. Sakonè' kèna. 30. Dan Mèra. Imam Gendang Tèmor. Ana' ajaib, neng è dâjâ, asalèmpang mèra, sareng sapè tanpa nama, ghâdhuwânèpon Ainur Rosong, mongging neng è lao' asalèmpang konèng. 50. Rèya. Bhender, kèna? 40. 30. 20. Lima, empat, tiga, dua, satu, 10. Oh, ya, col. Buh, ya. Arèya ta' sè anu, Jan, ko. Siapa sè rowa? Apalah Atta? Dimma bâ'en? Oh. Burka' sapè rè. Mèra. Torè samangkèn pamaso' sapè nomer 25 sareng sapè nomer 26. Sapè nomer 25. Janur kuning nomer 25. Mongging neng è dâjâ asalèmpang mèra sareng sapè nomer 26. Sot-sot. Ghâdhuwânèpon Awi Tayu dhâri Tarebung, mongging neng è lao' asalèmpang konèng. Ghun kanan apa kiri? Apa? Ghun kanan kiri. Oh, dur. Bun, para', Bun. Dur. Hah? 28, sapè nomer 27 sobung sapèna. Sapè nomer 28 ghâdhuwânèpon Putri Ayu. Ngonan maso' wi. Sisi dhâri Gendang Tèmor, mongging neng è lao' asalèmpang konèng. Lastarè. Wah, dul. Ka attas nèka napa ka bâbâ? Bapak sana? Ka bâbâ. Jika teman-teman ingin membuat jersey kerapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey kerapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Sapè nomor 29, ghâdhuwân èpon Nafi, tanpa nama, mongging neng è Dâjâ Asalèmpang Mèra, sareng sapè nomor 30, sobung sapèna ghânèka Ocol kadhibi'. Lastarèna ghânèka pas sapè bingkèngnga 31 sareng 32. No. Empèyan palèman ghâllu, karena Bapa Edi bâdâ è compo'na Ka' Sair. Waktu tersisa 1 menit 35 detik. Cul. Duh, duh, mana? Ya. Ini siapa, Re? Ya. Don, Don. Iya. Kemma. Ka attas ka bâbâ, Bapak sana. Nomor 31 sareng 32. Sapè nomor 31, Ghedda Pancelat, ghâdhuwân èpon Rasid, Sokarame Pasèsèr, mongging neng è Dâjâ Asalèmpang Mèra, sareng sapè nomor 32, Naga Mas, ghâdhuwân èpon Dodik, Kades Kodik Pamekasan, mongging neng è Lao' Asalèmpang Konèng. Dul. Lèma ratap, ya. Wah, salah. Konèng. Naga Mas Dodik, Kades Kodik Pamekasan. Ghâdhuwân èpon Ilham Hanani, ca' nanca' balap dâri Pancor, mongging neng è Dâjâ Asalèmpang Mèra, sareng sapè nomor 34, sobung sapèna ghânèka Ocol kadhibi'. Oh. Matè. Dur. Mèra, ghâdhuwân èpon Ilham Hanani, ca' nanca' balap dâri Pancor. 36, sapè nomor 35, Turis Gila. Ghâdhuwân èpon Sultola dâri Gendhâng Bârâ', mongging neng è Dâjâ Asalèmpang Mèra, sareng sapè nomor 36, Lek Kolek, ghâdhuwân èpon Hosna Asim dâri Gendhâng Bârâ', mongging neng è Lao' Asalèmpang Konèng. Arapa? Cul. Katanya live nang kana roma aku. Paling ghântheng Ngerso Alam mungkin, paling ghântheng Ngerso Alam. Itu kelok. Konèng. Kamennangan sapè Asalèmpang Konèng, ghâdhuwân èpon Hosna Asim. Lek. Haya, haya, wah, iya, harus nyampe. Nèka mosona sè buru berarti nèka. Atang, iya, iya. Mager sè terakhir sè tanggi, maksudnya. Ki, mosona sè buru, Bapak sana. Sè tak tok, Mas Don. Oh, mosona sè buru. Iya. Iyâ, torè, iyâ, torè, samangkèn pamaso' 37 sareng 38, sapè nomer 37 Tampan Pongging neng è Dâjâ asalèmpang mèra, sareng sapè nomer 38 ghâdhuwân èpon Asmoni Ma'at, nyama sapèèpon Sapu Jagat dhâri Pancor Mongging neng è Lao' asalèmpang konèng. 37, 38, rè. Konèng, kamenangan sapè asalèmpang konèng, ghâdhuwân èpon Sapu Jagat, Asmoni Ma'at dhâri Pancor. Arap. Sapè nomer 39. Piring Terbang, ghâdhuwân èpon Saiman Nanto dhâri Karang Tengah, Mongging neng è Dâjâ asalèmpang mèra, sareng sapè nomer 40, Panji Laras, ghâdhuwân èpon Tolak Sahwi dhâri Sokarmi Tèmor, Mongging neng è Lao' asalèmpang konèng. 43. Mèra. 30. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, cul. Aduh, ya. Mager, ya. Duh, duh. Ada, ada. Konèng, kamenangan sapè asalèmpang konèng, ghâdhuwân èpon Tolak Sahwi Panji Laras. Sobung sapèna, sapè nomer 42, ghâdhuwân èpon Halisil Muhlis. Nyama sapèèpon Mekanik. Mekanik dhâri Nyamplong, Mongging neng è Lao' asalèmpang konèng. Ya, berka' kèna. Iyâ, la, sapè labu, bener, la. Laèn sapèna labu, bener. Ada, ada. Ka attas ka bâbâ, Bapa' Sana. Empa', sapè nomer 43, Kalèng Busbus, ghâdhuwân èpon Nonong Raka dhâri Sokarami Tèmor, Mongging neng è Dâjâ asalèmpang mèra, sareng sapè nomer 44, Petronas Sabu-Sabu, nyama Noval Ali dhâri Talaga, Mongging neng è Lao' asalèmpang konèng. Yâ, yâ, ngara, yâ. Oh. Konèng. Ghâdhuwân èpon Noval Ali, Petronas Sabu-Sabu dhâri Talaga. Bu, iyâ, boleh, yâ? Iyâ, torè samangkèn pamaso'. Sapè nomer 45, ghâdhuwân èpon Maulana Samli, nyama sapèèpon Rampok dhâri Sokarmi Tèmor, Mongging neng è Dâjâ asalèmpang mèra, sareng sapè nomer 46, sobung sapèna ghânèka ocol kadhibi'. Lastarèna ghânèka pasèyap è bingkèngnga 47 sareng 48 terakhir. 1 menit tersisa, Cul. Ka attas napa ka bâbâ ghânèka? Jo. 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 Jo, nak ketujuh. Oh, Jo. Ketujuh. Batas ka bâbâ, Bapa' Sanga. 47 sareng 48, sapè nomer 47, Naga Mas, ghâdhuwân èpon Gus dhâri Rosong, mongging neng è dhâjâ, asalèmpang mèra, sareng sapè nomer 48, Mahasura Bagawanta, ghâdhuwân èpon Untung Andra Pratama dhâri Sleman, Yogyakarta, mongging neng è lao' asalèmpang konèng. Saling tarik nih, ada, ada, ada sesuatu. Bagus ya. Bagus. Saling tarik kaki. Masker itu dia kena ceket. Oh. Gampang ya. Mèra. Kala. Golongan sapi besar. Nomer tello', nomer tong èocol kadhibi' karena nomer tello' kosong. Nomer sèttong, nomer dua apa nomer empa', sapora. Nomer dua èocol kadhibi' karena nomer empa' kosong. Nomer dua Udang Balap ghâdhuwânna Lili Telaga, bâdâ mongging dhâjâ asalèmpang mèra. 3 menit dimulai dari sekarang. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, cul. Oh, itu sih. Acol ghâllu. Kadhibi'. Iyâ. Iyâ, salèmpang mèra sè mennang. Nomer dua, Udang Balap ghâdhuwânna Lili Telaga. Samangkèn, nomer bâllu' èocol kadhibi'. Nomer bâllu' Joker satu, ghâdhuwânna Haji As'ari Kades Gajang. Bâdâ mongging lao' asalèmpang konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Cul! Iyâ, salèmpang konèng sè mennang. Nomer bâllu' Joker satu, ghâdhuwânna Haji As'ari, Gajang. Sanga' Pendekar Jaya Sakti. Ghâdhuwânna Masawi Keluang. Bâdâ mongging dhâjâ asalèmpang mèra. Amoso nomer 11 nèka kosong. 3 menit dimulai dari sekarang. Cul. Iyâ, salèmpang mèra sè mennang. Sawi Keluang. Sakti. Samangkèn nomer 14 amoso nomer 16. Nomer 14 kosong. Nomer 16 èocol kadhibi'. Pok-kopok, ghâdhuwânna Fatim Keluang. Bâdâ mongging lao' asalèmpang konèng. Pok-kopok. 40. Cul. Iyâ, salèmpang konèng sè mennang. Nomer 16, Pok-kopok, ghâdhuwânna Fatin Keluang, golongan kala. Nomer 18 amoso nomer 20. Nomer 18 kosong. Nomer 20 èocol kadhibi'. Sèsèt Potè, ghâdhuwânna Kevin Gajang. Bâdâ mongging lao' asalèmpang konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. 30. 10. sembilan, delapan, tujuh. Col! Iyâ, Salèmpang Konèng sè mennang. Nomer 20, Sèsèt Potè, ghâdhuwânna Kevin Kajâng. Nomer 21, Maduwangi Tunggal Jaya, ghâdhuwânna Momo Rasong, bâdâ mongkèn dâjâ Salèmpang Mèra. Amoso nomer 23, Siluman, ghâdhuwânna Aan Wasis Kalowang. Bâdâ mongkèn Lao' Salèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Maduwangi Tunggal Jaya. Delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu, 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, col! Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomer 21, Maduwangi Tunggal Jaya, ghâdhuwânna Momo Rasong. Samangkèn nomer 26, Oscar Sonar Muda, ghâdhuwânna Odi Mislawi. Nomer 26, Rara Santang, ghâdhuwânna Neng Sila Rosong. Bâdâ mongkèn dâjâ Salèmpang Mèra. Amoso nomer 28, Joker 2, ghâdhuwânna Haji As'ari Kades Kajâng. Bâdâ mongkèn Lao' Salèmpang Konèng. 10. 20. Awas. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, col! Iyâ, Salèmpang Konèng sè mennang. Nomer 28, Kanjeng. Jika teman-teman ingin membuat jersey kerapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey kerapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Nomor 30 kosong, nomor 30 yâ kal kadhibi'. Asap Dewa, ghâdhuwânna Misnawan, Sokorambi Pasèsèr. Bâdâ Mongking Lao' Salèmpang Potè. Ah, Salèmpang Konèng. Anèka yâ kal kadhibi'. Iyâ, Salèmpang Konèng sè mennang. Nomer 31, Asap Dewa. ghâdhuwânna Misnawan, Sukorambi Pesisir. Full C. Nomor 33, moso nomor 36. Nomor 33, Teror Fitnah. Ghâdhuwânna Halid Pamekasan, bâdâ Mongking Dâjâ Salèmpang Mèra. Amoso nomor 36 kosong. Ketiga, nomor ketiga, 33. 3 menit dimulai dari sekarang. Fitnah. Mon sè ta' bisa ètèro, nyamana sapè nèko pèra' potrè konèng. Anèka ghâdhuwânna Mas Sucipto. Wè, lèmpang, lèmpang, Jurai. Awas, 1 menit 17 detik waktu tersisa sekarang. Col! Iku la jân aja. Salèmpang Mèra sè mennang. 39. Nomor 37, Bintang Kencana. Ghâdhuwânna Sari Bontang Telaga. Bâdâ Mongking Dâjâ Salèmpang Mèra. Amoso nomor 39, Latu-Latu Junior. Ghâdhuwânna Adam, Sukorambi Pesisir. Bâdâ Mongking Lao Salèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. Col! Iyâ, Salèmpang Konèng sè mennang. Èpalanjut songko' ya. Nomor 31, Joker 3. Ghâdhuwânna Haji Asari Ghâjâ. Bâdâ Mongking Dâjâ Salèmpang Mèra. Iyâ, kalau kadhibi' kana nomor 43 kosong. Ah, aman. 1 menit tersisa sekarang. 60 detik mundur. 50. 40. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Babak kedua golongan kala. Golongan sapi besar, nomor 45 moso nomor 48, nomor 45 kosong, 48 iyâ col kadhibi'. Nomor 48 Bintang Karteka, ghâdhuwânna Norman Mujais, Kades Nonggunong. Bâdâ Mongking Lao Salèmpang Konèng. 20. Angkat kaso. Neng, Cong, cak gulian, Cong. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, col. Aduh. Tersisa, col. Bâ' ma' yâ col kadhibi', rè. Ah, dâ' mau. Panas, nang. Nomor 5, so nomor, berapa, Del? Konèng. Kamenangan sapè asal Empang Konèng, ghâdhuwân èpon Karman Idi Pancasona dâri Talaga. Nomor 6, pètto'. Sapè nomor Ki buru. 12, sapè nomor 10, Balibis Potè, ghâdhuwân èpon Mawardi dâri Sokaramè Pasèsèr, mongghi neng è dâjâ. Asal Empang Mèra, sareng sapè nomor 12, Setel Koncang, ghâdhuwân èpon Sahrumu dâri Rosong, mongghi neng è lao' asal Empang Konèng. Dua, satu, 10, sembilan, col. Arè kènè' rajâna kan rajâna, rè. Kènè'. Iyâ, asal Empang Mèra sè mennang. Nomor 10, Balibis Potè. Nyonya Pelka. Ghâdhuwânna Mas Wimat Gafur, Sokaramè Pasèsèr, padâ mongghi è dâjâ asal Empang Mèra. Amoso nomor 15. No'-kono' ghânta', yâ? Oh. No'-kono' ghânta'. Ghâdhuwânna Mat Bulu Talaga. Padâ mongghi lao' asal Empang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Eh, sosokna bâdâ diyâ, bâdâ ko' yâ. Sekian lawanna. Eh, sosokna bâdâ diyâ. Iyâ, asal Empang Konèng sè mennang. Nomor 15, no'-kono' ghânta', ghâdhuwânna Mat Bulu Talaga. Nomor 18 jhughân ta' ngocol, Pak, ghi. Dhâddhi nèka padâ kosong. 18 ta' kosong, tapè sampèna sakè', dhâddhi ta' èocol. Ham Tana Mèra, padâ mongghi dâjâ asal Empang Mèra, amoso nomor 24. Senopati. Ghâdhuwân Ainur tanpa nama. Padâ mongghi lao' asal Empang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Ta' bisa live, live. Sinyal tadâ' dâri gimana? Nyambung. Dâ' ma' bâdâ wifi kan nyambung, kan ini siapa ya? Oppo A17 ya. Yang ngeri-ngeri kena. Wah. Nyama. Nomor 22 Senopati. Ghâdhuwân Ham Tana Mèra. Padâ mongghi dâjâ asal Empang Mèra. Amoso nomor 24 tanpa nama ghâdhuwân Ainur. Rosong. Padâ mongghi lao' asal Empang Konèng. Dhâddhi, mon lèbât bâkto, biyasana è Madhurâ nèka langsung kala. Langsung kala. Èocol ta' èocol, kala. Cuma mangkèn penerapan pertama untuk podhâi nèka dikasih toleransi. Ghâbây perhatian. Berarti nèka rap nèka ka budi ka bingkèng, jhâ' katèndhâng tos. Pat kalè, 10 kalè ocolan, coba ka budi kabbhi. Di. Tarè, 24, Tol. Nèka ghi 24 ghi. Aduh, aduh, aduh. Iyâ. Konèng sè mennang 24. Oke, deh, lalu ya. Sebagai nomor 26, musuh nomor 28. Nomor 26, Sot-sot, ghâdhuwânna Awi Tayu. Terbang padâ mongghi dâjâ asal Empang Mèra. Amoso nomor 28 Putri Ayu, ghâdhuwânna Sisi, Gendeng Timur. Padâ mongghi lao' asal Empang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Siapa lagi, bingkèngnga nomor 30, amoso nomor 31. Nomor 30 kosong, 30 tung, èocol kadhibi' tarètan. Ngala' jârèya Tapanadu. Kennèng sè oyan, ternyata. Ocol kadâ' ghi' ngan-ngawan, wah. Ayo. Taregal. 26 amoso nomor 28, Satsat amoso Putri Ayu. Satsat moso Putri Ayu kemarin. Waktu sudah berjalan. Bo, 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 bo. Punya apa, Ren? Ini kenapa, Ren? Taregal. Bagus. Putri Ayu aman, ayo, Satsat. Jika teman-teman ingin membuat jersey kerapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey kerapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. Col! Iyâ, Salèmpang Konèng sè mennang. Nomer 28 Putri Ayu. Ghâdhuwân sisi Gendhâng Tèmor. Samangkèn nomer 30, moso nomer 30. Nomer 30 Sèttong Naga Emmas ghâdhuwânna Dodi, Kades Kodi, Pamekasan. Bâdâ Boging Lao asal Lèmpang Konèng. Andhika gol kadhibi'. Tiga. 1 menit tersisa sekarang. 67 detik mundur. 50. Col! Iyâ, Salèmpang Konèng sè mennang. Nomer 31, Naga Emmas ghâdhuwânna Dodi, Kades Kodi, Pamekasan. Samangkèn nomer 30 40. 35, Iyocol kadhibi'. Nomer 35, Turis Gila ghâdhuwânna Sultota, Gendhâng Barat. Bâdâ Boging Lao asal Lèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Atre. Hah? Atak. Masa? Atak ini. Gendhengan mana kiri? Gendhengan kiri, corak ghellâ', yâ? Iyâ, Salèmpang Konèng sè mennang. Oh. Nomer 35. Oh, tarèk, tarèk, wi, gotèng. Oh. Tarèk, gotèng. 39, nomer 37 tanpa nama, ghâdhuwân Awi. Bâdâ Boging Dâjâ Salèmpang Mèra. Amoso nomer 39, Piring Terbang. Ghâdhuwânna Saiman Nanto. Bâdâ Boging Lao asal Lèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Ini ngandung. Bâdâ bulan. Mau tak mulai di Sorbhâjâ. 20. Misnawi kepotongan, Mas Doni kesenengan, ancor. 10, sembilan, delapan, tujuh, col! Posisi, ya Allah, begini itu. Menang. Iya, Salèmpang Konèng sè menang. Nomer 39, Piring Terbang. Catur Saiman Nanto. Lima. Bâdâ Mongking Dâjâ Salèmpang Mèra. Amoso nomer 43. Ucap ayat tas aja, wali bobon. Kalang Busbus. Iya, tas. Katunan Nonong Raka. Bâdâ Mongking Lao' Salèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Mekanik PS Kalang Busbus. Bingkèng 43 iyâ nyol kadhibi' karena nomer 46 kosong. Col! Sapa kena? Sapa kena? Torik, torik, torik. Enjâ' ra. Torik. Iyâ, Salèmpang Konèng sè menang. Nomer 43, Kalang Busbus, Katunan Nonong Raka. Soletian, ya. Sebagai nomor terakhir dalam rangkaian babak kedua, golongan kala, golongan sapi kecil. Oke, boleh, torik, boleh. Nomer 43 iyâ nyol kadhibi' karena nomer 46 kosong. Nomer 43 Mahasura Bagananta. Katunan Untung Andra Pratama, Sleman, Yogyakarta, bâdâ Mongking Lao' Salèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Empat, tiga, dua, satu, 10, sembilan, col! Mar, coba aja. Mas, dulian pas rajâna ya, aduh. Boleh nang dulu. Bagus sih muka. Iyâ, Salèmpang Lemblong, oke, gas. Iyâ, Salèmpang Mèra sè menang. 10, 12 pada kosong. Jadi lanjut langsung 13 amoso nomer 15. Oh, ini terus. Nomer 13, Maduwangi. Sepcil. OTW, La Nyala 99. Iyâ, Salèmpang Mèra sè menang. Tiga, dua, satu, 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Col! Iyâ, Salèmpang Konèng sè menang. Nomer 24, Kilat Blong. Kilat Blong. Kevin Kejeng. Ghellâ' 22, 24. Bâdâ Mongking Lao' Salèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Siapa bingkang nomor 1? Semakin. Sèghâmi' 27. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu, 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Iyâ, Salèmpang Iki joker, ya. Sè menang. Nomor 27 Joker 2, ghâdhuwân Haji As'ari, Kades Ghâjâng. Lanjut samangkèn nomor 29, moso nomor 32. Ollè dikatong, ollè dikatong, patandhâ molè. 20. Kenceng, nah. Lakar siapa jamu, lakar bâli mangkat dikatong. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh. Otor, Kak Tani, Kak Tani, dhibi', Kak Tani, col. Teribi, ya. Ada yang ngomong, ya. Boh. Boh. Iyâ, Salèmpang Konèng. Tapi biar main col dua. Ada, rowa, ada motor di jari. Nomor 30, Mas Wan. Mas Wan Sumahwir. Terbang. Bâdâ mo, Talèbung. Bâdâ mongghing Dâjâ Salèmpang Mèra. Amoso nomor 35 nèka kosong. Dhâddhi nomor 34, èyo col kadhibi'. Amoso nomor 40. 38-na kosong. 40, èyo col kadhibi'. Nomor 40, Kalanceng Potè. Otabâ sanèka, Fegi, kaulâ sè neng bâbâ kassa. Col! Nèka nomor 40. Iyâ, Salèmpang Konèng sè mennang. Nomor 44, 42 ècol kadhibi' karna 44 kosong. Nomor 42, Joker 4, ghâdhuwân Haji As'ari, Kades Ghâjâng, bâdâ mongghing Dâjâ Salèmpang Mèra. Anèka ècol kadhibi'. 44 kosong. 3 menit dimulai dari sekarang. Jika teman-teman ingin membuat jersey kerapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey kerapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. 40. 30. 20. Cil. Iyâ, Salèmpang Mèra dhibi'. Nomor 46 kosong. 47 Dângdâng Potè ghâdhuwânna Haji Ahmad. Bâdâ mongghing lao' Salèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Nomor sèttong Sawung Galing. Babak kedua, golongan menang, sapi kacing. Keluar. Bâdâ mongghing Dâjâ Salèmpang Mèra, amoso nomor tello' panèka kosong. Kadhi nomor tong, èocol kadhibi' torègal. La, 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 cara ta' molè ka podhâ ri podhâ. Sè maghibhi ka nomor 5, moso nomor 8. Nomor 5, Nampar Muda, Gatun Hartono. Jul. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor sèttong, Saunggaling, Gatun Nèhwan Surip Keloa. Bintang Nogosui. Bâdâ Mongking Lao' Asalèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Sè maghibhi ka nomor 9, amoso nomor 11, nomor 14, amoso nomor 16. 40. Gol! Oh, nyapo', nyapo'. Iyâ, Salèmpang Konèng sè mennang. Nomor 8, Bintang Nogosui, Gatun Rafa Super Cup Rosong. Lanjut, Gatun nomor 9, dhep-kedhep. Laga. Bâdâ Mongking Dâjâ Salèmpang Mèra. Amoso nomor 11 tanpa nama. Gatun Amadi. Bâdâ Mongking Lao' Asalèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Jul. Dur, Bun. Iyâ, Salèmpang Konèng sè mennang. Asap Dewa. Bâdâ Mongking Dâjâ Salèmpang Mèra. Amoso nomor 16, Kedhep Mancelat. Gatun Arya Pradana Ampunten. Bâdâ Mongking Lao' Asalèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Dimma orèng? 40. 30. 20. Jul. Iyâ, Salèmpang Konèng. Aduh, dur, Bun. Nomor 16, Kedhep Mancelat. Gatun Arya Pradana Ampunten. Anu tawar aja, wa' tawar aja. Langsung nomor 20, èocol kadhibi'. Tanpa nama, Gatun Ainur Hadi Soletian. Bâdâ Mongking Lao' Asalèmpang Konèng. Ada èocol kadhibi', Pak. Iyâ, Salèmpang. Oh, oh. Nomor 20 tanpa nama, Gatun Ainur Lekor. Nomor 21 Rara Santa, Gatun Neneng Sila Rosong, bâdâ Mongking Dâjâ Salèmpang Mèra. Amoso nomor 23 Ana Ajaib, Gatun Imam Gendhâng Tèmor, bâdâ Mongking Lao' Asalèmpang Konèng. Jul! Aduh, ya ampun, ya Allah. Iyâ, Salèmpang Konèng sè mennang. Nomor 23 Ana Ajaib, Gatun Imam Gendhâng. Nomor 25 èocol kadhibi' karè nomor 27 kosong. Nomor 25 Janur Kuning, Gatun Ridwan Saleh nyamplong. Bâdâ Mongking Dâjâ Asalèmpang Mèra. Anèka èocol kadhibi' torègal. 37. Nang, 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 jhâ' ghuli. Berka' sapè nèko. Aduh. Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor 25 Janur Kuning, ghâdhuwânna Ridwan Saleh Nyamplong. 29 Tanpa Nama, ghâdhuwânna Nafi, bâdâ Mongging Dâjâ asal Lèmpang Mèra. Amoso nomor 32, Naga Emas, ghâdhuwânna Dodi, Kades Kodi Pamekasan, bâdâ Mongging Lao asal Lèmpang Kuning. 3 menit dimulai dari sekarang. 32. Untuk pelepasan. Iya, torè. Torè, Pak. Salèmpang Kuning sè mennang. Nomor 32 Naga Emas, ghâdhuwânna Dodi, Kades Kodi Pamekasan. Jika teman-teman ingin membuat jersey kerapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey kerapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Nomor 33, Ca' Nanca' Balap, ghâdhuwânna Ilham Hamami, bâdâ Mongging Dâjâ asal Lèmpang Mèra. Amoso nomor 36, Lek-Golek, ghâdhuwânna Hosna Asik, Gendheng Barat, bâdâ Mongging Lao asal Lèmpang Kuning. Col! Iyâ, Salèmpang Kuning sè mennang. Nomor 36, Lek-Golek, ghâdhuwânna Hosna Asin, Gendheng Barat. Lanjut 10, nomor 30, Bellu' Sapu Jagat, ghâdhuwânna Asmuni Ma'at Pancor. Bâdâ Mongging Dâjâ asal Lèmpang Mèra. Amoso nomor 40, Panji Laras, ghâdhuwânna Tota' Sahawi, Soletian, bâdâ Mongging Lao asal Lèmpang Kuning. 3 menit dimulai dari sekarang. 40. 30. Cul. Èghântè kennengnganna sampèyan mangkèn ghâllu. Iyâ, Salèmpang Kuning sè mennang. Nomor 40, Panji Laras, ghâdhuwânna Tota' Sahawi. Nomor 41, kosong. Amoso nomor 44 panèka ècol kadhibi'. Nomor 44, Petronas Sabu-Sabu, ghâdhuwânna Noval Ali, Telaga, bâdâ Mongging Lao asal Lèmpang Kuning. 3 menit dimulai dari sekarang. Hah? Aduh, Nak. Iyâ, Salèmpang Kuning sè mennang. Nomor 44, Petronas Sabu-Sabu, ghâdhuwânna Noval Ali, Telaga. 45, Rampok, ghâdhuwânna Maulana Samli, Soletian, bâdâ Mongging Dâjâ asal Lèmpang Mèra. Amoso nomer 47 Naga Mas ghâdhuwânna Gus Rosong. Bâdâ Mongking Lao asal Lempang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. YouTuber ghâllu nèka. 1 menit tersisa sekarang. 61 mundur. 50. 40. Iya, Salempang Mèra sè mennang. Nomer 45 Rampok ghâdhuwânna Maulana. 20. Teppa', bâ'na. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. Cul. Iya, Salempang Konèng. Oh, oh, dur, dur. Joker 1, ghâdhuwânna Haji As'ari, Kades Bejeng. Satu. Semakin nomor 9, amoso nomor 16, nomor 9, Jaya Sakti, nomor 9. Bâdâ Mongking Raja Salempang Mèra, amoso nomor 16, Pokopok, ghâdhuwânna Fatin Keloang. Bâdâ Mongking Lao asal Lempang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam. Cul. Iya, Salempang Konèng sè mennang. Nomor 16, Pokopok, ghâdhuwânna Fatin Keloang. Nomor 20, Seset Potè, ghâdhuwânna Kevin Kajang. Bâdâ Mongking Kajang asal Lempang Mèra. Amoso nomor 21, Maduwangi Tunggal Jaya, ghâdhuwânna Momo Rosong. Bâdâ Mongking Lao asal Lempang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Satu, 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, cul. Meragukan. Meragukan. Anu, di-print dulu. Pak Min ya, di-print dulu. Geng sè ghâdhuwân nomor 20 sareng nomor 21, Kevin dan juga Momo. Dados, anu, panggung juri, sareng dari kaulâ. Nomor 28, amoso nomor 30, nomor 30, Asap Dewa. Kanjeng Doso vs Asap Dewa. Hasil video syuting keluar dan diumumkan, maka langsung 20. Sendro, sendro. Legend Johnny. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, cul. Aduh, nak. Iyâ, Salèmpang Konèng sè mennang. Nomer 31 Sadewa, ghâdhuwânna Misnawan, Sukoramè, Pasèsèr. Nomer 33, moso nomer 39, nomer 33, Teror Fitnah. Ghâdhuwânna Halid Pamekasan. Bâdâ Mongking Dâjâ asal Lèmpang Mèra. Amoso nomer 39, Latu-Latu Junior, ghâdhuwânna Adam, Sukoramè Pasèsèr, bâdâ Mongking Lao asal Lèmpang Konèng. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomer 33. Joker dua. Bâdâ Mongking Dâjâ asal Lèmpang Mèra. Amoso nomer 48. Bintang Kartika, ghâdhuwânna Norman Mujais, Kades Nonggunong, bâdâ Mongking Lao asal Lèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu, cuk. Iyâ, Salèmpang Konèng sè mennang. 29. Sè draw ghellâ'. Nomer 29. Empat, tiga, dua, satu, 10, sembilan, delapan, col. Boh. Bahaya, kamera. Awas, awas, HP, HP. Tako' ghâggâr. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Betul. Nomer 29 Kopok, ghâdhuwânna Mas Wan Adnan. Marosong, bâdâ Mongking Dâjâ asal Lèmpang Mèra. Amoso nomer 7 Pancasona, ghâdhuwânna Karman Idi Telaga. Babak ketiga, golongan kalah. 3 menit dimulai dari sekarang. Bânnè, bânnè, hubungan. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomer Belibis Potè, ghâdhuwânna Mawardi. Sukoramè Pasèsèr. Belibis Potè, Mawardi. Mèra. Amoso nomer 15, No' Kono' Ghânta. Ghâdhuwânna Mat Bulu Telaga. Bâdâ Mongking Lao asal Lèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Enam, lima, empat, tiga, dua, cul. Oh, kalangkong, kalangkong. Kacèr, Cong. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomer 10, Belibis Potè, ghâdhuwânna Mawardi, Sukoramè Pasèsèr. Senopati, ghâdhuwânna Ham Tana Mèra, bâdâ Mongking Dâjâ asal Lèmpang Mèra. Amoso nomer 24 Tanpa Nama, ghâdhuwânna Ainur Rosong, bâdâ Mongking Lao asal Lèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. 30. Nèka karton 80. Cul. Ngesong. Samangkèn nomor 22, abângso nomor 31, Ghâdhuna Sisi, Gendhâng Tèmor. Putri Ayu. Bâdâ Mongking Dâjâ Salèmpang Mèra. Abângso nomor 31, Keddhâng Pancèlan. Ghâdhuna Rasid Sokorambi Pasèsèr. Bâdâ Mongking Lao Salèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu, 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, cul. Iyâ, Salèmpang Konèng sè mennang. Nomor 31, Keddhâng Pancèlan, ghâdhuna Rasid, Sokorambi Pasèsèr. Nomor 35, Turis Gila, ghâdhuna Sultota, Gendhâng Barat, bâdâ Mongking Barat, bâdâ Mongking Dâjâ Salèmpang Mèra. Abângso nomor 39, Piring Terbang, ghâdhuna Saiman Nanto, bâdâ Mongking Lao Salèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Sul. Iyâ, Salèmpang Konèng sè mennang. Nomor 39, Piring Terbang, ghâdhuna Saiman Nanto. Lanjut samangkèn nomor 43, Kalang Busbus, ghâdhuna Nonong Raka Soletian. Kalang Busbus. Bâdâ Mongking Dâjâ Salèmpang Mèra. Abângso nomor 48, Mahasura Bhagawanta. Ghâdhuna Untung Andra Pratama, Sleman, Yogyakarta, bâdâ Mongking Lao Salèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Satu, 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, cul. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor 43, Kalang Busbus, ghâdhuna Nonong Raka Soletian. Nomor tong ya kal kadhibi' karena nomor 60. Babak ketiga, golongan menang. Remblong Oke Gas. Golongan besar. Bin Jumahui. Bâdâ Mongking Dâjâ Salèmpang Mèra. 2 menit dimulai dari sekarang. Kan babak kadhibi', barangkali. Babak ketiga, golongan menang kelas besar. 1 menit tersisa sekarang. 6 menit tersisa mundur. 10, sembilan, cul. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Jika teman-teman ingin membuat jersey kerapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey kerapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Jumahwi. Samangkèn nomor 13 èjhâl kadhibi' karena nomor 10 kosong. Nomor 13 Maduwangi, ghâdhuna Kristina Momo, Ghâjâng, bâdâ Mongking Lao Salèmpang Konèng. 2 menit. sekarang. 1 menit tersisa sekarang. Nomor 7 mundur. 50. 40. Ta' langkong penonton, kanan kiri, kanan coba. 20. Col. Mager, oh. Aduh. Iya. Salèmpang. Iyâ, menang, oceran menang, lo, Bre. Mager. Karè tunggu, lo, tello. Semuanya nomor 14, nomor 24, nomor 14 024, yang nol kadhibi', Kilat Blong, ghâdhuwânna Kevin Gajam, bâdâ Moking Lao asal Lempang Konèng. 2 menit dimulai dari sekarang. 20, Cil. Iyâ, Salèmpang Konèng sè menang. Nomor 24, Kilat Blong, ghâdhuwânna Kevin dua. Nomor 24, Joker dua, ghâdhuwânna Haji As'ari Gajam. Bâdâ Moking Dâjâ Salèmpang Mèra. Amoso nomor 32, Joko Meleng, ghâdhuwânna Haji Mansuri Telaga. Bâdâ Moking Lao asal Lempang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Satu, 10, sembilan, delapan, Col. Iyâ, Salèmpang Mèra sè menang. Nomor 40. 34, 40. Nomor 34, tanpa nama, ghâdhuwânna Mas Wan Sumalwa, Sumawar. Terbang, bâdâ Moking Dâjâ Salèmpang Mèra. Amoso nomor 40, Kalanceng Potè. Ghâdhuwânna Haji Mahrus Pamekasan, bâdâ Moking Lao asal Lempang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Enam, lima, empat, tiga, dua, satu, 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, Col. Iyâ, Salèmpang Konèng sè menang. Nomor 40. Kalanceng Potè, ghâdhuwânna Haji Mahrus Pamekasan. Nomor 47, Dengdeng Potè, ghâdhuwânna Haji Ahmad Pagentenan Pamekasan. Bâdâ Moking Lao asal Lempang Konèng. Joker, kan? Dimulai dari sekarang. Joker, PS Dengdeng Potè. Golongan sapè kala. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu, 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, Col. Acara robuh. Jauh. Iyâ, Salèmpang Konèng sè menang. Babak ketiga golongan menang full A. Nomor golongan sapi kecil. Sawung Galing, ghâdhuwânna Huan Sawung Galing. Surit. Bâdâ Moking Dâjâ asal Lempang Mèra. Amoso nomor 8, Bintang Nogosui, ghâdhuwânna Rafa Super Cup, rosong, bâdâ mongking lao asal Lempang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Sembilan, Jul. Bah. Dur, wen. Nomor sèttong, Sarung Gali, Dur. Keluar. Semakin nomor 11 sama nomor 16. Nomor 11 tanpa nama, ghâdhuwânna Madi, bâdâ mongking dâjâ Salem. Ah, Madi. Arya Pradana. Wes, gedhep mancèlat. Salem Pangkoni. 3 menit dimulai dari sekarang. Wah. Iyâ, Salem Pangkonèng sè mennang. Nomor 23. Nomor 20 tanpa nama, ghâdhuwânna Ainur Hadi, Soletihan. Soletihan. Bâdâ mongking dâjâ asal Lempang Pèra'. Amoso nomor 23, Ana' Ajaib, ghâdhuwânna Imam Gendheng Tèmor, bâdâ mongking lao asal Lempang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Enam, lima, empat, cul. Nabrak, nabrak. Dur. Pon. Eh, torot. Magrung. Iyâ, Salem Pangkonèng sè mennang. Ngangat. Maka nomor sèkami, amoso nomor 32. Nomor sèkami, Janur Kuning, ghâdhuwânna Ridwan Saleh Nyamplong. Bâdâ mongking dâjâ asal Lempang Mèra. Amoso nomor 32, Naga Emas, ghâdhuwânna Dodi. Kadis Kodi Pamekasan, bâdâ mongking lao asal Lempang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Menang, menang. Iyâ, Salem Pangkonèng sè mennang. Oh, dur. Dur. Bun. Ghâdhuwânna Kades Kodi Pamekasan. 40. Nomor 36, Lek-Kolek, ghâdhuwânna Hosna Asik, Gendheng Barat. Mongking bâdâ mongking dâjâ asal Lempang Mèra. Amoso nomor 40, Panji Laras, ghâdhuwânna Tota Salawi. Soletihan, bâdâ mongking lao asal Lempang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Becek. Sorry, guys, aduh. Aduh. Iyâ, Salem Pang Mèra sè mennang. Nomor 30, sapi kecil full C. 44, amoso nomor 45. Nomor 44, Petronas Sabu-Sabu. Ghâdhuwânna Noval Ali. Talaga, bâdâ mongking dâjâ asal Lempang Mèra. Amoso nomor 45, Rampok, ghâdhuwânna Maulana Sabli. Soletihan, bâdâ mongking lao asal Lempang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Empat. 30. Sul. Dur, wen. Iyâ, Salem Pangkonèng sè mennang. Nomor 45, Rampok, ghâdhuwânna Maulana Sabli. Soletihan. Lanjut semakin Bapak semifinal. Golongan kalah. Joker 1. Nomor 9, Pendekar Jaya Sakti. Pendekar Jaya Sakti, Masawi. Bâdâ mongking lao asal Lempang Konèng. Ini kelas besar. Ketele sakalè bun kiri. kadhuna Haji As'ari, Kades Ghânjâng. Lanjut samangkèn nomor 20. 20 bi' 31. Nomor 20, Sèsèt Potè, kadhuna Kevin. Bâdâ Mongking Dâjâ Salèmpang Mèra. Amoso nomor 31, Asap Dewa. Kadhuna Misnawan, Sokorame Pasèsèr. Bâdâ Mongking Lao Salèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu, 10, sembilan, terjun! Salèmpang Konèng, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor 20. Selamat untuk tim Remblong. Sudah masuk babak final golongan bawah. Belum. Nomor 33, Teror Fitnah, kadhuna Halid Pamekasan. Bâdâ Mongking Dâjâ Salèmpang Mèra. Amoso nomor 48, Bintang Karteka, kadhuna Norman Mujais. Kades Nonggunong, bâdâ Mongking Lao Salèmpang Konèng. 30. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, jol. Terra mennang bukka'an. Iyâ, Salèmpang Konèng sè mennang. Selamat untuk tim Bintang Karteka, Norman Mujais, Kades Nonggunong sudah masuk babak final. Babak semifinal golongan kalah. Terap kènè'. Nomor berapa? Nomor 2, Li. Bilibis Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Babak semifinal, kerap kecil. Golongan kalah. Nomor 2, nomor 10. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. Cul. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor 2, Setel Kopok, kadhuna Mas Wan Adnan, Rosong. Lanjut sebagai nomor 24, musuh nomor 31. No, Ketut Ainur. Nomor 24, tanpa nama, Ainur. Salèmpang Mèra, musuh nomor 31, Kedhep Mancelat, Ketut Rasid, Sokorame Pasèsèr. Bâdâ Mongking Lao Salèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu, 10, sembilan, delapan, cul. Iyâ, Salèmpang Konèng sè mennang. Nomor 31, Kedhep Mancelat, kadhuna Rasid, Sokorame Pasèsèr. Lanjut sebagian semifinal tello'. Nomor 39, Piring Terbang, kadhuna Saiman Nanto. Bâdâ Mongking Dâjâ Salèmpang Mèra. Amoso nomer 43, Talang Busbus. Ghâdhuwânna Nonong Raka Soletian, bâdâ Mongking Lao asal Lempang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Empat, guys. Iyâ, asal Lempang Mèra sè mennang. Nomor 39, Piring Terbang, Saiman Nanto. Lanjut, terus nomor 13. Babak semifinal, golongan menang. Nomor sèttong, Kerap Besar. Ren Blong, oke, gas. Ghâdhuwânna Kevin Jumawi. Bâdâ Mongking Dâjâ asal Lempang Mèra. Amoso nomor 13. Maduwangi ghâdhuwânna Kristina Momo. Kejam bâdâ Mongking Lao asal Lempang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Oh. Backlight, guys. 40. Backlight. 30. Tik ketila. Delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu, 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Cil. Iyâ, asal Lempang Mèra sè mennang. Nomor sèttong, Ren Blong, oke, gas. Ghâdhuwânna Kevin Jumawi. Selamat untuk Ren Blong. Masuk babak final golongan menang. Lanjut sebagai nomor 4. Jika teman-teman ingin membuat jersey kerapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey kerapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Nomor 24, Kilat Blok. Ghâdhuwânna Kevin Kejam bâdâ Mongking Dâjâ asal Lempang Mèra. Amoso nomor 27, Joker 2. Ghâdhuwânna Haji Asari Kejam bâdâ Mongking Lao asal Lempang Konèng. 3 menit dimulai sekarang. Tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu, 10. Cul. Iyâ, asal Lempang Konèng sè mennang. Nomor 27, Joker 2, Haji Asari Kejam. Selamat untuk Abah Ari Podai. Sebagai nomor 40, musuh nomor 47. 47, nomor 40, Kalanceng Potè, ghâdhuwânna Haji Mahrus, bâdâ Mongking Dâjâ asal Lempang Mèra. Amoso nomor 47, Dendeng Potè, ghâdhuwânna Haji Ahmad, Pagentenan Pamekasan, bâdâ Mongking Lao asal Lempang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu, 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, Lèma'. Mèra. Sol. Iyâ, Salèmpang Konèng sè mennang. Nomor 47 Dengdeng Potè, ghâdhuwânna Haji Ahmad Pagentenan Pamekasan. Surip. Sabung Garing. Dâjâ Salèmpang Mèra. Amoso nomor 16 Kedhep Mancèlang, ghâdhuwânna Arya Pradana, Ambuteng, bâdâ Mongging Lao' Salèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Babak semifinal golongan kalah. Tapi kènè, no. 10, 9, 8, Nomor berapa, Lel? Tong 16, Lel. 5, 4, 3, 2, jul. Cè' kamma, Nom? Lastarè nèka, Nom. Iyâ, Salèmpang Konèng sè mennang. Nomor 16, Kedhep Mancèlang, ghâdhuwânna Arya Pradana, Ambuteng. Bânnè. 23 Ana' Ajaib ghâdhuwânna Imam Gendhâng Tèmor. Ana' Ajaib. Mongging Dâjâ Salèmpang Mèra. Amoso nomor 32 Naga Emas ghâdhuwânna Dodi, Kadès Kodi, Pamekasan. Bâdâ Mongging Lao' Salèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Keton. 20. Adu angin tek. Cetak. Cetak mangkè. Pakai soko cetak. 10, 9, 8, 7, 6, 5, jul. Palang, palang katondu kancana, guys. Mennang, Nom. Iyâ, Salèmpang Konèng sè mennang. Nomor 32 Naga Emas. Ghâdhuwânna Dodi, Kadès Kodi Pamekasan. Selamat untuk 36 amoso nomor 45. Nomor 36 Lèng-kolèng ghâdhuwânna Husna Asyik, Gendhâng Barat, bâdâ Mongging Dâjâ Salèmpang Mèra. Amoso nomor 45 Rampok, ghâdhuwânna Maulana Samli, Soletian, bâdâ Mongging Lao' Salèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Ya. 30. Cuk. Iyâ, Salèmpang Konèng sè mennang. Nomor 45 Rampok, ghâdhuwânna Maulana Samli. Soletian. Iyâ, torè, untuk golongan kalah, sapè rajâ sareng sapè kènè' bâ' tapa ka budi, termasuk jhughân golongan sapè mennang, bersama Pak Ayu Preti. Bersama Pak Ayu. Kamu. Iyâ, torè, jangan memperlambat. Iyâ, torè. Nèka tinggal. Pèlè lajunè. Bâdâ sapè nyetrek, engan. Oh. Iyâ, torè, sapè nomer belluk, sapè nomer 20, sareng sapè nomer 40 belluk, bâ' tapa ka budi, termasuk sapè nomer 2, sapè nomer 33, sareng sapè nomer 39, nèka bâ' tapa ka budi golongan kalah, termasuk jhughân sapè golongan mennang. sapè rajâ, sapè nomer 1, sapè nomer 27, sareng sapè nomer 47, sareng sapè golongan kènè', sapè kènè', golongan mennang, sapè 16, sapè nomer 32, sareng sapè nomer 45. Bersama Pak Ayu Preti. Si goyang. Abit ghâllu, kana'. Ser. Oke, gas. Iyâ, torè, Bu. Mon nganèka agoyang. Adhu, matè mosona. Mosona matè. Torè, Nom Samsudin. Agoyang jhughân, Nom. Adhu. Iyâ, torè dipercepat. Napa? Orang lemes, ayo. Mohon dipercepat karena ini waktu sudah malam. Takut kamera dhâggi' nèka ta' bisa arekam. Aduh, Nak. Nèka. Lah, toron aja ya kok. Lah, marè lah. Ada malem, marè. Pokol 5, oh. Nomor 36. Pokol 5. Kan aku ngamit-amit kering bebek. Ajâr, yâ. Ajâr, yâ, ta' nèng dâri ghuruna. Torot, torot, dina. Sè pentèng marèna lobster. Adâ' lobster marèna awas, nah. Apana siap, yâ, bâdâ sapè. Nomor 20, Amosa jhughân sareng nomor 48. Nomor 8, joker 1, Ketut Haji As'ari Kejep, bâdâ mungkin Dâjâ Salèmpang Mèra. Amosa nomor 20, Sèsèt Potè, Ketut Kevin Kejep, bâdâ mungkin Tengnga Salèmpang Konèng, Biru. Amosa jhughân sareng nomor 48, Bintang Kartika, Ketut Bos Norman Mujahid, Kades Nonggunong, bâdâ mungkin Lao Salèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. 30. Ongghu petteng. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, col. Merah, kuning, biru. Juara satu Joker, juara dua Bintang Kartika, juara tiga Sèsèt Potè. Selamat kepada para pemenang. Lanjut semakin Bapak jhughân nomor 39. Nomor 2 Setel Kopok Ketut Mas Wan Adnan. Bâdâ mungkin Dâjâ Salèmpang Mèra. Amoso nomor 31, Keddhâ' Panjalat Ketut Rasid Sokaramè Pasèsèr. Bâdâ mungkin Tengnga Salèmpang Biru. Amoso jhughân sareng nomor 39. Panjilaras Ketut Bapak Salawi Soletian, bâdâ mungkin Lao Salèmpang Konèng. 3 menit. Iyâ, biru, merah, kuning. Biru, merah, kuning. Juara satu, Kedhâng Pancelat, Rasid, Sukorambi Pasisir. Juara dua, Setel Kompok, Maswan Adnan, Rasong. Juara tiga, nomor urut 39, Piring Terbang, Ketun Saiman Nanto. Keluar. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Bagian babak final golongan menang grup sapi besar. Nomor sèttong, abâksa nomor 27 sareng nomor 47. Nomor sèttong, Remblong Oke Gas, ghâdhuwânna Kevin Jumawi. Bâdâ mongkèn dâ' Salèmpang Mèra, abâksa nomor 27, Joker 2, ghâdhuwânna Haji Asari. Kejep. Bâdâ mongkèn tengnga Salèmpang Biru, abâksa jhughân sareng nomor 47 Dendeng Potè. Ghâdhuwânna Haji Ahmad Paghântènan Pamekasan, bâdâ mongkèn lao' Salèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Ya. Siapa keluar bendera? Siapa keluar bendera? Siapa keluar bendera? Oh, ya. Tidak mengeluarkan bendera karena ada protes. Ya. Oke. Sè selawe kèra Joni, monggo. Oh iya, mangkèn ghi, kaulâ ghi' ngocola sakalè. Kaulâ ghi' ngocola nèka sakalè. Kalè sakalè. Ghi. Oke, sè selawe ocol, sè selawe. Marèna padâna kabbhi. Sè dimma sè 32 sareng nomor 45. Nomor 16, Kedhep Mancelat, ghâdhuwânna Arya Pradana. Bâdâ mongkèn dâ' Salèmpang Mèra. Abâksa nomor 32, Naga Mas, ghâdhuwânna Kades Kodi Pamekasan. Bâdâ mongkèn tengnga Salèmpang Biru. Abâksa jhughân sareng nomor 45. Rapok ghâdhuwânna Maulana Samli, bâdâ mongkèn lao' Salèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Dua gol. Iya, biru, merah, kuning. Selamat juara satu golongan kecil, Kades Kodi Naga Mas. Ya. Ampun.